Halo-halo time. Wah, swimming kanan na. Gata sana kadi ko bumay pud. Harap yo. Ay, nalaba. Ala le kiman siya na pa. Ito na ba ya halo-halo, halo-halo Oreo. Choco cream. Halo-halo buko. Panggang. Halo-halo ice cream. Ice cream ko na. Minggu. Minggo. With minggo. Halo-halo people. Reels. Hi. Ika-break mo na. Enjoy. Dito na kayo sa Hana. Ay, ano yung pangalan niya? Halo-halo. Halo-halo Davao. Ah, Hello, welcome to Halo-halo Davao. nandito kami ngayon sa Davao. Davao, si Mike Rosario.